Epektibo poon ka nakaaging Martes ang aumento sa presyo sa kada kilo kan liquefied petroleum gas o LPG. Kaya naman si May na 4 na taon nang may karinderya sa syudad ng Legazpi, napakirad na sana. Sa laog kaya ng sarong simana, 2 tangke ng LPG ang nakukonsumo sa indang karinderya. Sabi niya, ngani makabawi-bawi, saro sa mga diskarte niya iyon pagbawas na sana kan kada atado kan mga paninda niyang panira. Sa siring na paagi, bako na siya gayong lugi. Mana po, nakakatipid-tipid ng diet kasi nagbabakal ako ng yung mga bagol. Medyo nakatipid kami. Kumpara dati talaga, nung day pang puro kami gas. Talagang araw maghapon, mabakal na para sa kinabukasan. Ngayon medyo nakatipid kami. Si Genevieve na nagtuturo tindamanin panira, kahoy na muna daan paramyentas na pigagamit niya sa pagluto. Magabat na da kaya sa bulsa ang presyo kan LPG ngunya na bulan. Po kaya ang gasol, saro pa yan sa dagdag gasto. Kapag madalian man ko tang loto, arag sa muna galuto kay mga pamahawa, pangwentuhan, madali. Kaya ila pag naubos, ora na. Ang sarong taon ng LPG distributor na ini sa Daraga Albay, aminado na apektado ng gadan sa indang negosyo sa nasabing aumento. Mati daan ninda ini ninhuli tagikan sa 12 tangke na napapabakal ninda kada aldaw, kasud 8 tangke na sa nadaan nabakal. Gikan kaya 806 pesos, 856 pesos na ang pabakal ninda kan kada tangke poon ka nakaaging Martes. Nagbigay luto boss naman, parang nabigla man. Kaya medyo, diba, kumbis na siya mo yan, bakit na, naghanap ng kibarate. Ang duwang dakulang LPG companies na ini sa nasyon, 4 pesos at 55 sentimo ang ipigpautob na dugang na presyo sa kada kilo kan sa indang LPG o 50 pesos na dugang sa kada 11 kilong tangke. 2 pesos at 54 sentimo naman ang itinaas sa kada litro kan sa indang auto LPG. Antes sa nasabing price hike, marurumduman na duwang magkasunod man na bulan na nagkaigwanin rollback ang oil company sa bilog na nasyon, kung sa 9 pesos man itinapyas kan bulan in Hunyo asin Hulyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.